Вайн тӀехьаьжча цуьнгара гуш долуш долу хӀума куфр ду. Вайн хьан тӀехьа хьаьжча гуш дерг куфр ду цуьнгара. Но оцу стагегахь оцу хӀуманна хьукам дойуш вац-кх иза. Ша лелош дерг хӀун ду ца хууш лелош ду-кх цо иза. Вай тӀаьхьа хьахор ду, жахӀала къобал еш ю яц. И жахӀал хила еш яц цуьнгахь боху. ШолгӀаниг ал-хатаъ, галваьлла лелаш хила веш вац иза оцу хӀуманна тӀехь. КхозлагӀниг нуьцкъаш цхьаьна дайтина хила дезаш дац цуьнга и хӀума. ДоьазлагӀниг ат-таъвил, цхьана агӀор, кхечу агӀор тидина, кхечу агӀор тидалуш хила дезаш дац. То есть однозначно вопрос хила дезаш ду иза. ПхоьазлагӀниг ат-такълид, цхьа кхин болуш болчу нахана тӀаьхьа а оьзда дина хила дезаш дац цо иза. Ша шен кхетаме а волуш, и нийса ду аьлла тешна а волуш, цхьаммо нуьцкъаш дойтуш доцуш, хьукам дойуш волуш, галваьлла а воцуш цо и деш далахь, оцу стагана кафир ала йиш ю. Оцу пхеаннах цхьаъ нагахь санна цуьнгахь далахь, оцу стагана кафир ала йиш яц, но цо деш дерг куфр ду ала йиш ю. Цу юкъахь башхалла ю, Ӏелам нах башхалла ю боху, адамо цхьа хӀума куфр деш хӀума цуьнгара даьллехь, хьанехо деш дерг куфр ду ала йиш ю вай. Потому что цо деш долу хӀума ша куфр ду. Но хьанех кафир ву вац маца ала йиш ю вай? ХӀара пхи хӀума цуьнгахь дацахь бен ала йиш яц вай боху. Муьлххачу вайх, масалан, тахана, хӀинца цо деш дерг куфр дуй хаьа вайна. ТӀе а вахана, цунна цо деш дерг куфр дуй Къуръан, суннатца хьайна доказать дан ца хаахь, цунна хьуджа хӀоттийнарг хьо лоруш вуй, вац. ТӀе а вахана, ахь хьанех ахь деш дерг куфр ду, хӀара ма де аларх тоьуш дац цигахь. Ему нужно это доказать. Къуръанций, суннатций ахь доказать дичи бен, цуьнгара жахӀала дӀаайбина лоруш яц ахь. 15 шо кхаьчна волу кӀантана хаьа, шен кхетаманций и тахана куфр дуй, цо лелош долу хӀума. И ца дан дезий хаьа цунна. 6 шо кхаьчна волу стагана тӀе а вахана, хьанех, ваша, хьо кафир ву хаьий хьуна ахь дича, ала йиш юй цунна? Яц, иштта дац и инкарул мункар, иштта деш дац и мункарна инкар. Хьикма, оцу хӀуманга хьикма езаш ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 13 шарахь Маккахь бусулба нах, и керста нах, и 360 жаӀарна Ӏибадат деш болу нах бусулба дине кхойкху заман чохь мел адамо иман диллина 13 шарахь, пайхамаралла дика дин дӀадовзийта хууш, довзуш мила хилла, мила ву, мила хир ву? Цхьа а вац. 100 стаг ца хилла иман диллинарг. ХӀунда ца хилла? Бусулба дин основа яц, бусулба дин Ӏалашо яц, и хӀун ю хаьий шуна? Ширк чуьра, керста хилар чуьра бусулба нах бусулба дин чу озабар ю-кх. Цхьацца бен ца озавахь, шарахь цхьаъ бен ца вагӀахь бусулба дин чу. Чу озавар ю бусулба дин чу. Бусулба дин чуьра араваккхар яц. Основа и ю. Бусулба стаг бусулба дин чу веанай, цуьнан основа и бусулба дин чуьра явный куфр даллалц аравала лоруш вац иза. Шеко йолуш, я жахӀалал долуш, я галваьлла, я нуьцкъаш, я цхьана тӀаьхьавазар цуьнгара и даьллехь, и вай чуьра ара ваккха везаш вац, и ара ца ваккха бахьанаш лехар хьалхар ду вайн тӀехь. И тема хаза нехан санна йоккха тема ю иза, инзаре йоккха тема ю иза. Вай я хутба доьшу заман чохь доцуш, отдельно и ца йийцахь. Цул тӀаьхьа боху: تكفير المعين وغير المعين. Вай элира-кх, нагахь санна адамегара цхьа куфр долуш хӀума даьллехь, хьанехо деш дерг куфр ду ала йиш ю вай, ала йиш а ю, ала дезаш а ду вай иза. Ӏелам наха масал далош боху, жахӀалал бохуш долчу хӀуманна пример ялош. Цхьа адам вайна гуш ду Къуръан тӀе охьахууш боху вайна. Къуръан тӀе охьахии иза боху. И Къуръан тӀе хууш вайна гар, и ша Къуръан тӀе хаар куфр дуй боху. В общем, хьалаьцна цуьнан хьукм куфр ду. Но с каким условием? И тӀе хууш волу стаг вац, цунах кафир ала йиш яц вай, до тех пор, пока вай цуьнан хьукм тӀе хаар, Къуръан тӀе хаар, и куфр дуй хаьий хьуна хьанех, хьо Къуръан тӀе хиъна хьуна. Ахь сий дайина Къуръан ду хьуна. Хьуна и хаарий, хьо Къуръан тӀе хууш вуй хаарий хьуна аьлча? Валлахи, суна со Къуръан тӀе хууш вуй ма ца хаара аьлча. От этого цуьнан бух меняться деш дац. Цо дина долуш долу хӀума ша куфр далахь, и кафир лоруш вац, потому что цуьнгахь жахӀалал яра, он не знал, что он садился на Коран. И сравнивая с этим, цуьнца кхидерг сравнить де. Нагахь санна бусулба стаг бусулба нахана юкъахь Ӏаш валахь, бусулба нахана юкъахь хьалакхиъна а валахь, бусулба нахана юкъахь лелаш довзуш долу хӀума цо шена ца довзу аьлча, это не признаётся, цуьнгахь жахӀалал лоруш яц вай иза. Да, действительно, муха бусулба нехан махкахь Ӏаш волу стаг ламаз фарз дуй ца хаьа боху, муха ца хаьа? Хаа деза цунна иза. Вай ца вуьйцу до эрна аренгахь Ӏаш волу стаг, эрна аренашкахь Ӏаш волу дах Саудовский Аравехь бу тахана. Пайхамар Мухьаммад ву аьлча, вообще сац бохуш, саллаллаху алейхи ва саллям, хӀун ду ца хууш нах бу цигахь. Валлахи, вайна хьоьхуш волчу учитело, шен шин бӀаьрга гага ва ма гина шена, шен шин лергана хаза ма хеза. Оцу бадехь Ӏаш нах ма бу Мухьаммад аьлча, саллаллаху алейхи ва саллям, мила ву ца хууш бохура цо. Саудовская Аравия ю-кх иза. О дуьнен чохь тахана и санна меттиг мичахь ю, шарӀ долуш, хьаьж-цӀа долуш, кхин дерг долуш ю-кх иза. ХӀетте ду-кх цигахь иза. Вай бохург хӀун ду тахана бусулба нахана юкъахь? Маккахь, Мединатахь хьала а кхиъна, ша долу дин дойуш болчу нахана юкъахь, Ӏелим нахана юкъахь хьала кхиъна волуш волу стаг шена ламаз хӀун ду ца хаьа, шена марха хӀун ду ца хаьа, шена хьаьж дан дезий ца хаьа, и санна долуш долчу хӀумангахь жахӀлал признавать еш яц оцу адамегахь. Ну, таханлерчу дийнахь вай ца буьйцу хьалхабевлла нах, хьалхабевлла болуш болу нах а, цаьргара явно куфр даьллехь, и куфр шайгара долий хууш, и шаьш дой хууш деш берш царна-м куфр ду. ТӀаккха а боху вай цунна, и пхи хӀума цаьргахь вай хьажа хьаьжчи бен ала йиш яц вай царна а тӀаккха иза. Массарна подряд ала йиш йолуш дац иза. До лаьмнашкахь вай, май цӀахь боху вай, масалан. Тавхьид хӀун ду аьлча, тавхьид хӀун ду ца хаьа. Ширк хӀун ду, ширк хӀун ду ца хаьа. ТӀагӀут хӀун ю, тӀагӀут хӀун ю ца хаьа. Цхьа а хӀума ца хууш болчу нахана тахана цара деш долу бидӀат бахьанехь, я цара тилабалар бахьанехь, шу дерриге керста ду, тхо бусулба нах ду, тхо тавхьид тӀехь ду, шу ширк тӀехь ду. Тхо суннат тӀехь ду, шу бидӀат тӀехь ду. Царна ца дойзу и боху вай. И санна болуш болу нах а, хӀокху жахӀлан цаьргара вай дӀаайббац, и дӀаайба хууш волу стаг айба езаш ю иза. Да, цхьа де ца тоьу оцу хӀуманна, бутт ца тоьу, шераш оьшуш хила а мега оцу хӀуманна. Но делахь и санна болуш болу нах а, шаьш бусулба дин чохь бу, в основе уьш бохуш Ӏаш ма бай уьш, шаьш балахь бацахь уьш. Оцу хӀуманна тӀехь уьш лей, оцу шайн жахӀлангахь, оцу шайн ширкаш тӀехь, бидӀаташ тӀехь уьш лей, тӀаккха уже кхин ду. Амма уьш дийна мел бу, уьш чуьра арабаха ца гӀерташ, уьш оцу чохь нисбан гӀертар ду вайна тӀехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долуш долу дин дац, и ду иза. Уьш нах дин чуьра арабаха, уьш гена баха гӀерташ ца хилла уьш. Цхьаъ бен вацахь, цуьнан неӀаре а оьхуш, цуьнан дин довзийта гӀерташ, цуьнан и цхьа кепара некъ лелош, вукху кепара некъ лелош, и нах бусулба дин чу балабан некъаш, бес-басара некъаш лелабеш чу балабан хьажар, и ду вайна тӀехь. ХӀума даьлла волуш волу стаг араваккхар атта ду. Бусулба дин чохь стаг сацавар и хала ду. Бусулба дин Ӏалашо, бусулба нах, бусулба дин чуьра ара а ца бохуш, оцу чохь уьш галбевлла балахь, нисбан гӀортар, и ду вайна тӀехь. Куфрун бавахьун, явный куфр дина волуш волу стаг, хӀара условияш цунна тӀехь вайнаг санна кхочуш хилий, цхьа а шеко йоцуш и стаг кафир ву. Цхьа а шеко йоцуш стаг кафир ву иза. Ну, хӀара бехкамаш цунна тӀехь кхочуш хиллалца, и кафир ву аьлла, тӀечӀагӀдан йиш яц. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ضوابط العذر بالجهل وعدمه. ХӀун бехкамаш бу адама жехӀил хилар цуьнгара къобалдан, я и жахӀлал цуьнгара къобал ца дан? Вай хьалхо ма-аллара, нагахь санна бусулбанийн общество юкъахь хьалакхиъна адам и далахьа, бусулба динах ца дойуш, ца довлуш долу хӀумаш шена ца дойуш цо бахар къобал деш дац цуьнгахь бусулба дино. Ламаз, марха, закат, хьаж, къаркъа хьарам хилар, таг вер хьарам хилар, хӀума лачкъор, пича боттар, уьш элементарный бусулба динехь долуш долу хӀума бусулба нахана юкъахь хьалакхиъна волуш волчу адаман довза дезаш хӀумаш ду уьш. Цу тӀехь суна ца хаарий, ца довзарий бохуш хӀума цуьнгара къобал деш дац, нагахь санна бусулба нахана юкъахь хьалакхиъна и валахь. Амма бусулба нахана юкъахь кхиъна вацахьа, тӀаккха цуьнан хьал кхечу кепара ду. То же самое, нагахь санна бусулба адамийн нуьцкъаш цуьнгара куфр далийтинехь. Пайхамар заман чохь ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаммар ибн Ясир керста нах охьа а таӀийна нуьцкъаш цуьнгара. Пайхамарна а лейтина иза, шайн Деле дика бу бахийтина цуьнга. Даг чохь ийман а долуш, мотт тӀехула бахийтина-кх цуьнан нуьцкъаш иза. Иза а лоруш дац. Пайхамарна тӀе а веана аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, хьох а хӀума аьлла хьуна ша, церан деланаш дика бу а баьхна хьуна ша, нуьцкъаш бахийтина дара хьуна шега», аьлча, пайхамар хаьттина-кх цуьнга: «ТӀаккха хьан дог муха дара?» аьлла. Дагца теша а тешаш, даггара бехира ахь иза аьлла. Мутмаиннун, шен дага, дог а ийманца дуьзна а долуш, мутмаиннун бил ийман, дог ийманах дуьзна а долуш, тешна а долуш, мотт тӀехула ца ваьлча, ца валан, элира ша иза. ХӀумма а дац хьуна, аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ницкъ царна хьайна юха бахьа, юха ала а мегар ду хьуна, аьлла. Дог хьан АллахӀах тешаш хилчахьана. ЖахӀлалла нуьцкъаш дайтар, ца хууш галваьлла я цхьана нахана тӀаьхьавазарца дар. Ахьмад ибн Хьанбал, рахьимахуллаху, шен заман чохь, Маъмун волу заман чохь, Къуръан кхоьллина ду ала бохуш хьийзина ву-кх иза, вайна ма хаьара. Етта а йиттина, цунна хьийза а вина иза, цунна чу а ваьллина а витина иза, хаза нехан санна ницкъ бина бу-кх цунна. Цу заман чохь волуш волу Амирул Муъминин олуш волчу халифо. ХӀетте оццул шен ницкъ бинашехь, оццул харц Ӏакъидат тӀехь волушехь, ша и нахе вуьйцу заман чохь Амирул Муъминин олий бен хьахош ца хилла боху иза Ӏелам нах. Оццул харцо шега кхийдош йолчохь. Почему? Потому что и Маъмун, цунна хьалха цунна уллехь хӀиттина болуш болу, гонахь болуш болчу окружениено галваьккхина, тилвина, шен лаамна тӀера ваьккхина лелош хилла дела. И цунна хууш хилла. Уьш улле дӀа ма бевлла, и нислуш хилар, иза хууш хилла цунна. Такълид олу цунах. Нуьцкъаш, цара, нуьцкъаш дац иза, делахь цара Ӏехийна, тиллина, шаьш бохуш долчу хӀуманна тӀе а валийна, хӀара нийсо ю, цара лелош ерг харцо ю аьлла, шегахь кхин кӀорге Ӏилма ца хиларна, царна тӀаьхьаваьзна иза. И такълид бахьанехь, и цуьнгахь йолуш йолу жахӀл бахьанехь, Ахьмад ибн Хьанбалс оццул доккха хӀума цо кхуллуш долуш, яъни,